A dyma Rob Jones ac Beth Simons-Evans. Evans yn mwynhau gweld y diwedd berniadu. Dosbarth yr Caseg fagu hun o dan y berniad Sarah Heimer yn y pinc yn y pellter. Tipyn o waith, a mae penderfyniad ar hyn o bryd wedi wneud. Islyn Blodwen yn dod i'r brig, ond heb gael y garden goch to. Na, ddim eto. Yna hi yn aros. Eitha tawel ar hyn bryd. Ydy mae. Yn amser nerfus i bwy bynnag sy'n dangos yn tyfe. Ond diwe. Tam bod yr het wedi diosg. Neu bod nhw'n cael y garden. Ie, mae'r rhaid cadw llygar yn o le mae'r beirniad o diwy neu fe yn mynd i gael golwg ar yn geffil golwg diwetha ar yn geffil. Os ydy'r ceffil yn pori, wel diwe ddim yn ddisgwyl yr un peth. A dath e mewn i'r cylch a gallu di golli sylw beirniad yn rhwydd yn gallu di. Yn rhwydd, ia. Achos mae rhywun wastad tu ôl chi'n trio gweithio i gael sylw rhywun at rhywbeth arall. Ydy. Sarah Heimer yn edrych yn weithgar iawn fyna, ynddi wi? Mae wedi bod trwy'r diwrnodau mae wedi berniadu. Ydy. Yn hollol gyfforddus, ond... Ag yn penderfynu ar y ceffil diwetha yn y llinellau yma. Ydy. A mae'n bwysig yw achos maen nhw wedi talu'r un beth i gyfresu a beth mae'r person sy'n ar y brig. Ydy. Ie, ddim surprise i glywed ti'n gweud y bydio'r arian. Medde'r cardi? Cardi wyfed o weles i ddim e. O'n i'n trial dim gweud e. Ie, na ni. Na, dwi ddim yn chep i ddangos ceffil dwrnodau hyn, o diwe. Na gyw. I baratoi y misodd o baratoi sy'n eisiau i gael y safon hyn. A mae fe'n bwysig fi'n credu fel rhywun sy'n arddangos, os nag ych chi mynd i gael cerdyn ychwaith, neu cerdyn bach yn is, bod chi'n meddwl bod chi wedi cael beirniadaeth teg a bod chi wedi cael amser y beirniad. Fi'n credu bod hwnna'n bwysig tu hwnt i, o ran fel satisfaction wrth adael y cylch da. Odi, mae e. A rhaid cofio wrth gwrs, barn un person ar y diwrnod iwe, fori, falle bydde ti'n ennill yn dife. So, pob yn ifel, mae rhaid nhw edrych yn iawn yn y cylch trwy'r amser, achos gall fod y beirniad nesaf, blwyddyn nesaf falle, yn y dorf. Ni wastad yn gweud, mae yna fwy o beirniad yn iste tu fas, yn gwylio na beth sydd tu mewn i'r cylch. Yn sicr, ie. A mae yna'n reswm arall pan mae wastad yn bwysig gwenu. Ydy. A ni'n gweld ambell i gyfrinach fach fan hyn, ni'n gweld yr ebolion yn cael eu tynnu wrtho'r gaseg i'r blaen, fel bod y gaseg yn meddwl, le maen nhw'n mynd? Clystio mlaen. A maen nhw'n dino lan, disgwyl i gorau. A wedyn, peidio mynd â nhw ribell fel bod nhw'n dechrau aflonyddu. Ie. So, gofio, yn y dosbarth, tu flaen i ni, a'r beirniad, bwrpasol, tu flaen i ni, Sarah Heimer, y Caseg fagu hun, dros 8 o oed. Wi Rob Jones a Beth Simons-Evans yn mwynhau edrych ar diwedd beirniadu dosbarth Caseg fagu a adran A hun. Ar hyn o bryd, mae'r beirniad hyn tu flaen i ni wedi penderfynu a gobeithio fe adif i Islyn Blodwen ar y brig. Pwy sy'n gwybod? Mae'n pwyso a mesur hyd y diwedd yn diwy. Anfarnu, mae wedi pwyso mwy at yr ceffil sy'n ar y brig. Mae fel bod i o hyd y moyn cofio'r enillydd a gallu falle gweud na pam rhoi sydd yn gyntaf. Sarah wrth gwrs wedi dangos cyffylau yma wedi ennill. Mae'r het wedi disgyn, o diwe? Odi, mae wedi disgyn. Mae pawb yn cael cwtsh bach yma. Mlaen â chi, boes, chi wedi heiddi ni. Ia. A ysgwydd llaw, braf gweld pawb yn ysgwydd llaw yw e. Odi, adrych ar dod yn gweud y gorau at pawb lawr y llinell. Wrth gwrs, Islyn Blodwen ddim wedi bod off y fferm tan yn gynharach eleni, lle nath i ennill yn Gwynedd, ond nawr wedi dod fan hyn a wedi ennill fan hyn, chwarae teg. Ie. Dipyn o gamp. Odi, mae dipyn o gamp, ie. Islyn Blodwen y gorau o'r Caseg hun, fagu ar adran A. Gwad pyr Islyn Blodwen wrth march o enw Islyn Buzz ac allan o Caseg Islyn Heilwen. Rhyw fusnes teuluol yn dweud. Yn dweud. Y Caseg gweithwyr gydosto efo Syclyn. Yn gyntaf yn enw 294, S.I.P. Jones y Tros Mynydd efo Islyn Blodwen.
dangos Dora Jones Evans. Ac yn ail, Diddorol cofiodd y beirniad Sarah Hamer wedi beirniadu dramor ac yn hoff iawn o ambell i wlad yn neud y beirniad i goffod egluro ar y microffon pam maen nhw wedi plesio cyffyle le maen nhw. Oedd hi'n gweithio ni na, tymod yn y nodiadau. A diddorol yn dyfennu, ddim yn neud ni. Mae Mrs Hamer yn gweud ni rhy polite yn y wlad hyn. Falle, mae hi yn polite iawn. A then in 6 was 3 o 4, Pidi Lanston, godebol Caseg Mynydd, and Sioe by Alan Hughes. Dyna ni, mae'r llun wedi cael ei gymeryd, gobeithio bod yn un da. Ond mi'n siŵr bod e, mae'n edrych yn pictiwr ydw i. Os nag yn wedi cael llun ohoni hi, wel... Wythio i fy drosto, a cipio'r wobr cyntaf. Sa'n credu bod yna ongl wael ohoni heddi? Na, mae'n berffaith ar y diwrnod dwi. Gran, corff, asgwrn. Siwr mae'n symud, dwi ddim wedi gweld i'n mynd to. Mae'n mynd yn lyflu, odi. Oedd Sarah'n eitha clir bod hi moyn rhywbeth oedd yn mynd i symud yn dda. Oedd hi moyn rhywbeth sy'n neud job. A o'n i'n diddori glywed, y tro cyntaf i Sarah ddod i'r sioe fan hyn, i wneud y Mounted Games oedd hi. Ie, dechrau Bowen. Ie, ac wrth gwrs yn edrych am Bonnie yn yr adran sy'n mynd i fod yn un i farchogaeth. Brian a Jennifer Thompson-Groom yn y con. Dyma ni Mrs Sarah Hamer yn barnu ar adran A dosbarth am y Caseg fagu hun. Hun yw fod y dosbarth, ond un sydd ddim mor hun â ni, disgwyl yn berffeth ac yn weddol ifanc. Islyn Blodwen yr enillydd y dosbarth i teulu a Brydfa Islyn. So, dyn ni'n sylwyn ymlaen i dosbarth 22, hwyl rhywbeth class 22, and this will be the court forecast. And results in class 84. And winning this morning is exhibit number 1055. Glencork stud with Glencork Capoeira.